Jæja, núna ætla ég að taka bara örsnögga kynningu á Django. Ég fer ekkert von í það í neina dýft, bara það var hægt að hafa þennan friggjafnum gúls bara Django eða vildum. En ég ætla bara aðeins að kynna ykkur fyrir hvað Django er, hvernig svona hlutni líta út og svona fara bara með ykkur í grunnatriðin, hvernig við sækjum það, hvernig við getum startað projekti og hvað svona skrárna sem að vera búin að til að byrja með gera og hvernig layoutið er á projektunum í Django. Þegar það svona ákveðið hlutni þjóna ákveðin tilgangi þar. Til að byrja með, ég ætla að fara með ykkur í Já, ok, ég sem sett fyrir þetta, þennan hluta þá innstallaði hérna PyCharm Þegar við erum að vinna í, ef við ætlum að vinna í Django þá er eiginlega af því við erum alltaf svo mikið að flakka með þetta skráa þá mæli ég með því að þið sæki ykkur eitthvað svona IT ég reyndar nota það ekki ég er bara með, nota bara Vim og hoppa milli skráa þannig. En þú veist, annarkvort þá annarkvort eitthvað IDE eða til dæmis fyrir bara eins og hvað eitthvað hérna editorum sem allir nota í dag? Sublime, takk. Hann getur verið með ekki svona file browser líka og við getum keyrt ykkur skipanar honum. Það pottið til ykkur Django, eitthvað Django plugin fyrir Sublime. Ok, þannig að, já, hér erum við, ég ætla ekki að búið til nýtt project. Það sem ég ætla að byrja á að sýna ykkur er hvernig maður installaði ef maður væri ekki með svona IDE. Af því að ég ætla ekki að festa ykkur í það, þau séu þannig að háða ykkur IDE. Þannig að það sem þið þurfa að gera er að segja hérna py-mp, sem þetta er að gera pip, install Django. Bara að segja nýjast að finna það Django fyrir ykkur. Og þá er það búið. Það sem ég ætla að sýna ykkur er, það er hérna ef við bara googlið Django tutorial, þá farið þið hérna á docs.djangoprojekt.com og fáið þið tutorial þar. Svo þessi docs.djangoprojekt.com er bara documentationi fyrir Django. Þetta er rosalega flott documentation. Það er mjög, þetta er svona mjög viðamikið, mjög stórt. Og það er hellingur þarna inni sem maður nýtist manni. Þannig að yfirleitt þegar maður er að lenda í einhverjum vandræðum, eða vandræðum með að þú veist vantar að vita hvernig að gera eitthvað, yfirleitt endur maður inn á þessum síðum hérna. En ok, hvernig byrjum við? Við byrjum að því að búa til project og þurfum aðeins að gera greinamann af þessu og svo inn í hverju projecti eru upp. Þannig að það minnst að kosti eitt app inn í projektið, annars er það svona svo sem hálf svona hálflegilegt. Þannig að þá þurfum við að finna þetta Django admin. Það kemur bara ekki default inn í skilina með Python. Ein leið til þess að laga það væri að bæta við þess að staðsendingunni á munið að sjá, hver er þetta? Python Ups. Er ég bara að tína þessu? Ok, Python installar hlutum beint inn í C eða allan á minni vél af því að grunar þetta fara einhvers stann annars þar á ykkar vélum. Þessi vel er sett upp til að vera eitthvað svona það sér prófíll fyrir hvernig notandi á eitthvað leiðis að þetta er skólavél en það fyrir allan hjá mér inn í
sé users Hjalti M allt þetta ekki local programs Python 3.5 lib site packages Django bin já, allt út af fyrir henni site packages og inn í Django bin er eitthvað sem heitir Django admin.py það getum við gert og það býður okkur upp á ýmsar hluti það sem við viljum að segja hérna start project já, inn í gerum það bara í Python methodinni start project bara my project klassist hvað gerir þá? Ég bara með download uppi hérna Python það var til hérna my project hvernig líta það út? Það ein skrifta í rótinu projectinu okkar sem heitir manage.py hún crucial hún bara þjónar mesta tilgangnum á öllum hvað inn í henni hún, það rosalega lítið það basically importar einhverju svona skipanalínu frá einhverju Django core management og keyrir það bara allt í góð með það svo hérna my project það settings.py urls.py og whiskey.py ok, settings.py geymir allar stillingar fyrir appi ykkar þannig að í staðinn fyrir að vera með eitthvað svona config skrá eitthvað XML eða eitthvað svona skrýtna skrá þá bara allar stillingar í projectinu ykkar bara Python skrá sem meðal annars gerir það að verkum að ef að þið eruð að debugga hluti þá getið verið með sko debug útgáfu þá getið sem sagt, verið með tvær hérna, þú veist, production settings og debug settings hérna sem sagt, development settings einhver leis og getið þess svona við allt sem sameiginlegt getið verið inn í settings og svo getið bara import eftir í hvort það til eða við getum sett eitthvað flagg til þess að tjekka importa því sem að við á þannig að við getum verið með, þú veist, af því að hérna inni eru til dæmis stillingar með gagnagrunn. Hvaða gagnagrunn við viljum tala við? Default er þess að við tölum bara við SQLite grunn og þá bara býr hann til eitthvað skrá sem heitir db.sqlite. Hérna er stillingarna, hvernig template notum við? Það var ekkert algengt að maður fikti þessu. Svo eru hérna middleware klassi sem ég kann ekki að gera nógu góð skil á og hérna eru appin sem við erum með installu og default fáum við þessu app með og við getum þessu að henda með allir þó ég myndi ekki mæla með því en þetta er sess að static files gefur okkur það að við getum sótt við erum með static fila sess að eins og CSS grár og javascript og eitthvað leiðis authentication gefur okkur sess að authentication bara að það, við getum loggað okkur inn á síðun og Django sér þá að halda þetta login og allt svoleiðis admin gefur okkur admin síður, þetta eitt af flottasta við Django, það admin síðunar og ég ekki viss á hvað þitt þrennt já, hérna get ég hent þessum, hérna eru password validatorar til þess að pyrra notendur ég held ég feilað á öllum þessum áðan fyrir hvernig að búið til password í Django það getum við bara jöfnta þeim ef við erum ekki valida password þegar valida þetta gegn því að það bara eitthvað neður á stutt eða neður á lof líkt notunarfninu eða eitthvað leis hérna getum við stilt hvaða language hvaða mál verum að nota hvaða timezone verum á hvort við notum internationalization hvort við notum eitthvað annað mann eitthvað hvað þetta er localization eitthvað slags og timezone og að lokum er hérna urli sem við leitum að hérna
static file me. Og þú veist, ef við viljum vita eitthvað meira um þetta, þá eru url hérna með sem að gefa okkur þetta. Hérna get ég bara að fara hingað inn. Þá segir hann mér hvað þetta static url og hérna sýnir mér hvernig ég get sótt static skrár inn í svona template skrá. Ok, þannig að setja settings, urls.py er já, þetta er síða, eða þetta er Python skrá sem að í grunninn segir mér hvert ég á að senda url. Þannig að hérna kemur en url patterns, það hérna listi af url mynstrum sem að við getum afhendunum og þetta eru sem sagt allt regex. Og við segjum ef að urlið matchar þetta regex og þegar við minnum urlið þá það sem sagt þegar vefþjóðin búin að annaðhvort Python eða Django eða vefþjóðin búin að klippa á sem sagt sinn hluta, þar sé að ég segi hérna http://mbl.is/ það sem sagt eitthvað sem að vefþjóðin, identifiera vefþjóðin og mögulega sem sagt geti það verið eitthvað vefþjóðin klifti eitthvað meira af þetta væri það fyrir eftir í hvernig við stillum hann en segjum að þetta væri bara rótin á mbl.is þá fáum við rest og við ákveðum sem sagt hvert við förum innan síðunar okkar með restin á urlinu þannig að hérna segjum við ef að urlið byrjar á sem sagt urlið okkar hluti byrjar á admin og endar á skástriki það inniheldur, eða þess að byrjar á admin og hefur síðan skástrík, hann þarf ekki að enda því þá ætla ég að láta admin.site.urls höndla rest og þá er hann sjálfur þess að það app er með annan url handler og hann höndlar þess að ef ég segi admin-skástrík eitthvað þá mun hann höndla það skoðum þetta á eftir. Yes. Þá er það malis.py. Það er rauninni svona ykkar gateway inn í projektið. Þar staðan stjórnið öll. Þaðan kemur líka nafnið. Þannig að skoðum hérna my project. Þá getum við sagt hérna malis.py kynna það upp og þá segir mér hvað ég get gert. Ég get þess að change að breytt passvörði, ég get búið til og superuser, gera það örugglega eftir. Svo get ég sagt hérna Django check, þá checkar hann sagt hvort allt sé valid í projektinu. DPSL, þá get ég sagt hérna, þá fæ ég þess að, Já, venjulega þá, ég veit ekki hvernig þetta í Windows, en þá fengjum við sker sem sagt inn í gagnagrunn okkar, getum fiktað í honum ef við vildum. Og þú veist, þá áttar Django sig því, þú veist, ef ég er að nota Postgres eitthvað slags, þá gefur hann mig Postgres sker og tengist gagnagrunnum. Og ef að þetta er, þú veist, SQLite grunnur, þá kerir hann SQLite 3, nema það bara ekki til hérna á allan þessari vil. Migrate og make migrations, ég kenni ykkur þá eftir hvað það þýðir. Shell, og það er enda eitt algjör snildar app sem að þetta geta installað líka sem heitir Shell Plus. En ef við segið manage.py, Shell, þá er rauninni ræsið bara skil inn í projectin ykkur. Það er bara að lóta öllu dótin inn. Við sýnum ykkur eftir líka, ég skal ef við vinnum að hvað það þýðir. Það þýðir til þess að, já, það er þess að þá til þess getið þið unnið við gagnagrunnin með Python objectum, það er dæmi. Startup er eitthvað sem við gerum núna og svo er hérna run server sem sagt keyri serverinn upp. Og hér er sett komið Django server.
Okay, þannig að hérna séum við mér sér hvað við gera næst. Það Python Management.py, Start App, App Label. Þannig að þá segir við bara Management.py, Start App og... Já... Köllum það... Já, skiptir ekki máli, ég ætla að skipta þessu öllu út og eftir og kom sýn ykkur annað project sem eiginlega tilbúið. Þannig að bara app, hvernig að þetta bara app. Ok, þá var til mappa sem þetta app, það svo þetta appið mitt og ég get verið með mörg app inn í projecti og ég get líka verið með app sem ég installa frá öðrum stöðum, sem þetta frá pip þá. Og hérna sjáum við að það verður til þessi init.py skrá sem segir að þetta er pakki. En að Django app er ekkit annað en Django pakk, nei hérna Python pakkar. Það gerir það verkum að það er mjög þægilegt að geta bara pip installað eins mörgum appum við viljum. Og hugmyndinni þessu er sem þetta appin er að vera svolítið sjálfstæð. Þau verður svona einingar, svona building blocks, þannig að við getum bara installað appi sem gerir þetta. Nú pluggað inn. Það pælingin. Já, sko, appin getur verið mjög mismunandi. Og... Nei, apps for Python code. Nei. Hvað sagði ég? Python apps? Ég myndi Django apps. Þetta er eitthvað... Hér til dæmis... Þetta eru bara pip-pakkar. Þetta er ekki eins og þetta eru pip-pakkar. Þessi að þú getur sagt hérna py-m pip search Django og þú fær bara skrilljón Django upp hérna. Við erum þess að keyra þetta. Okkur er þetta bara, þessi síða er bara að drepa browserinn. Já, og séð hérna, það vantar ekki Django upp, sko. Provides a model field and eitthvað. Django React til dæmis. Það er eitthvað sem tengist React. Æja. Sáttir til dæmis eitt svona klassist app sem að er enda var integrætið inn í Django, þannig að það á ekki lengur við. Þú veist, hérna til þess að Django PayPal þá bara implement PayPal Payment Standard and Payments Pro. Django Sentry. Sentry er svona einhver massífur svona logging mekanismi sem að leiður ykkur að logga hluti á aðra servera og ykkar server en þú veist en þetta er svona logging á sterum amfetamín sterum. Celery er mjög vinsælt Django app, ég hef samt aldrei notið það sjálfur. Það til dæmis getur gert eitthvað svona það getur verið með svona scheduler, getur kert eitthvað reglulega eitthvað svoleiðis.
Hérna til dæmis fáið svona social authentication mode, þú veist þannig að þið getið verið með login við Facebook eða Google eða eitthvað slags, og þá, þetta allt saman bara Django app. Right. Það not Django specific project that helped with web developers. Ok, frábært. Já, þannig að hvað inn í þessari möppu, þannig app möppinni, það admin. Hver þú með dólk? Já, admin er... Admin er sem sagt sérstaklega til þess að tala við admin síðunar, þannig að registrerum við hluti inn á admin síðunar. Ég skal sýna eitthvað það eftir. Ég verður að veikna að ég aldrei sé apps. Þetta getur verið eitthvað nýtt í Django. Það breytist mjög oft og reglulega. Models er sem sagt gagnagrunnsmodelin ykkar. Test er bara ef við vilja gera unit test, Python styður, nei Django styður það því þess að Django er með sinni ein unit test gaur og þá getið þið sagt úr manage undir py run á test og að lokum var það hérna views, þannig að views er þess að Python, þess að Django notar þetta model view controller minnstur nema að það notar aðeins aðeins sem nöfnum við hlutinni heldur en hérna C sharp til dæmis og views eru sem sagt þannig C sharp kallaði held ég controller. Já, það kontrollerinni. Þetta eru sem sagt föllin sem að smíða þetta eru föllin sem að bændast á hérna urlin. Já, er ekki lengur url. Nú finnst mér hann gamall. Já, ég veit mig grunar samt að þetta app sé að koma í staðinn, tekjum við þetta eitthvað. Já, allavega, þannig að urlin bændast á föll inn í views klasanum og hann skýla tilbaka, hann getur talað við templatein, það getur verið templates mappa hérna inn í appinu og þar leitar hann að templateum og hann renderar þau eru svona Jinja template eins og Flask notar og renderar þeir. En ég, hérna, nú erum búin að fara svona yfir struktúrin, þannig að ég ætla svona að gera eins og í gamla daga með skundin okkar og ég ætla að draga fram bara tilbúið project. Og ég ætla að vona að þetta virki sem ég er að fara að gera. Þess að PyCharm er ágætt að þýlitinu til. Ég ætla að búa til hérna nýtt file new project og ég ætla að búa til Django project og þá getið þið séð hérna að ég ætla ekki að setja inn í PyCharm project, ég ætla að setja inn í desktop, Python iProject 2 að kvöldum þetta hérna Poles project og application nemir Poles enable Django admin, sem þetta er hægt að disable Django admin sínum grunin þar eftir hvað það er og create hérna og opnum bara í current window þá ætla ég hérna er Poles site og
My Project, nei, Bolset Bols Project, heitir það. Þannig að ég ætla að taka þennan gaur, ætla að henda honum, ætla að setja þennan gaur í staðinn. Og ég nú með ykkur, já, ok, ráttið hann góð. Templates, hérna sjáum hann bjóð til aukvæðlega templates möppu fyrir mig. Það satt hægt að hafa templates möppu í rótinni á projektinu sjálfu ef við erum með eitthvað template sem að öll appin ykkar fyrir að deila. Nei, það ekkert, já, það svo sem sjaldan sem að það kemur upp. Sync, var ekki eitthvað sync hérna? Ok, sjáum hvort að þetta virkar. Bara run polls project. We set settings allowed host if debug is false. Já, skoðum hann bara laga þetta hér. Það inn í settings. Já, skoðum henda hérna tests. From South import DB. Ok, hendum migrationnum. Delete. Safe delete. Hvað? Já, safe delete, já, til að. Why not? Okay. Þetta svolítið gamalt project sem ég að keyra upp, þannig að það var ennþá nota south til dæmis. En sjáum þetta, frábært. Root url conf. Þetta var Þetta eitt að leila installed apps, databases, password hashers. Já, þetta eitt svona ókostunum við að vinna í Django er að það breytist mjög hratt. Þannig að hérna til þess að vera með Django 1.6 project, ég installa Django 1.9 og það er margt sem er svona breytt. Secret key, installed apps, databases og við vorum með debug trú þannig. Svona. Þetta áttu að vera að
Polls Project Controls. Æja, getur þessi bara. Ok, þannig að hérna erum við þetta. Og hérna erum við ónýta admin síðu. Já, ok. Já, ok, við erum að byrja því að installa bara sum upp hvar var hérna users. Þetta var installað. Hér. Af einhverjum ástæðum sem var með hitt projecti fjarlæði allt Django dótið, nei admin dótið sé. Svona. Og alltaf fyrir að breyta þetta. Svona. Svona. Nú erum komin á réttarslóði. Nú segir hann hérna operational error at admin, no such stable Django sessions. Ok, nota bene, það sem ég var bara að breyta í settings.py er að þú veist, þetta kemur allt og í lagi þegar þið búið til nýtt project. Veist, þetta bara því að ég var að taka Django 8.6 project og reyna að kera með Django 8.9. Það þarf maður lendir í smá vandræðum. En ok, þetta er eitthvað sem þetta getur gestið ykkur. Þið hérna byrjið projectið ykkar gerir eitthvað upp og þið fáið þetta upp, sem sagt ef við farið hann admin síðunar. Skoðum aðeins hver inn í þessu Polls appi. Admin, byrjum á models. Sem sagt, hérna eru búin til model og svo þegar við keyrum ákveðna skipun í Django, þá verða til gagnagrunnur fyrir hana. Það verður til ein tabla fyrir hvert klasa sem við búum til hérna, þannig að verður til ein poll tabla, ein choice tabla og ein vote tabla. Og við getum þess að setjum fíldin á töfluna með því að setja bara svona statíska meðlumabreytur inn í klasan eða sett klasabreytur. Þannig að það verður til ein question dálkur og við importum hérna Django DB models og segjum models.carfield og þá verður þess að sett character field. Max lengd er 255. Þannig að þetta er eins og hérna SQL, SQL hérna tæi bara hvað heitir þetta? Ef þú verið með SQL sérfræðingina. Ha. Varkar já og þetta er þú veist varkar með eða text já. Okay. Hvað séri? Já, mismunandi eftir grunni náttúrulega og Django sem sagt kann að mappa þessu yfir á alla grunna. Til dæmis já, og það er til alls konar svona Django DB models. Það er alls konar fíld sem við getum gert. Field types. Uh,
þetta er date field, integer field, svo eru til svona, já, foreign key, many to many, svo til þess að tengja við aðra töflur og það er til þetta er slug field, hvað eru all fieldin? Fields. Many to many field, foreign key field. Og já, það til, já, URL field, time field, text field, small integer field, slug field, og það til skrilljón field. Það til sko, generic IP address field, það bara, you name it, það til sko. Þetta alveg, Django svona, það mjög margir sem vinna í Django sem gera það verkum að þetta svona, það til mikið að dóti það meini. En hérna með text field, og svo getið við gert hérna, gert föll á módelinu ykkur líka og það á það bara við, þú veist, þegar þau eru komin upp í þegar að búa að lóta þeim inn í Python. Þetta er ekki eitthvað sem að tengi skanningurinnum neitt. Svo rosalega gott fyrir Django admin síðuna að búa að gera svona útfæra stringfallið fyrir módeli til þess að það prentist fallega inn í hérna admin síðanum. Svo að choice, það er hérna foreign key poll, af því að hvert choice á tengist einu polli. Og þá er svona einhvern valmöguleika sem er líka lengt max 255. Svo er user, það er foreign key í settings auð user model töfluna, sem sagt, það er default taflan sem kemur með til þess að geyma notendur frá Django. Og svo eigum við foreign key poll og foreign key choice. Þannig að þetta er að geyma það þegar hann ykkur keys eitthvað í þessu poll. Já, þessi síða þess að leggja fyrir ykkur svona ykkur skoðanakönnu. Þannig að hérna, þetta geymir eitt vote sem segir að þessi notandi kaus í þessari könnun þennan valmöguleika. Og já, þetta Unicode.dot, það sem sagt Python 2, þannig að þetta eðlilega leiðin í dag, að gera string. Gera. Og hérna sjáum við að þegar ég breyta ykkur þá lótast Django aftur, hann ræsir eftir hann aftur. En þegar ég búin að búa til svona, módel og mér langar að fara að keyra hlutina, þá þarf ég að gera tvennt. Til þess að fyrir ekki að fara inn í skilina þá hérna inn í tools, þá geti keyrt hérna run manage.py. Og hérna geti, þú veist, gert eins og áðinni sagði hérna manage.py og skrifa eitthvað, hérna geti gert það sama. List index out of range, já. Nei, hérna geti sagt hérna geti sagt hérna help og skifa núna aftur hérna lista og hérna þetta tvennt sem ég þarf til þess að þetta var sem stundir sáf í gamla en er núna hluti af Django fyrst ef ég er að búa til módel alveg, þess að er ég að breyta módelum eða búa til ný módel þá þarf ég að keyra hérna make migrations ég get sagt það fyrir ég get sagt það fyrir polls en ég get líka bara sagt ég ætla að make a migration bara yfir allt. Það sem hann gerir þá er að hann verður til hérna undir hvað gerir ég? Já, hérna. Hérna er eitthvað sem er 0.1 initials undir migrations og hérna býr hann til eitthvað svona fyrirbæri sem að tala við gangurinn og segir ég ætla að búa til hérna model nafnið og töfnum er poll og hérna eru fieldin. Þau eru sem sagt ID, ID verður sjálfkvæð til í öllum töflum
ef við viljum yfirskrifa hvað ID þá bara búum við til inn í Motel, það búum við bara til ID-gaur, ef við viljum að það verði eitthvað annað heldur en svona rolling ID. Og já, þannig að þetta bara einhverjum upplýsingur hvernig töflina búum til. Svo ef við breytum töflinni, þá verður til ný skrá sem að heitir bara, hvað heitir, 002 eitthvað. Ef að næra áttis á því hverju við vorum að breyta, þá heitir það yfirleitt eitthvað adding this field, eitthvað leis. Þá eina sem er í henni er bara, þú veist, taktu þessa töflu og breyttu þessu fíldi eða bættu þessu fíldi við hana. Þannig að það sem að Django gerir, þú veist, ef við breytum kærangrunum, er að hann býr hann ekki til og hann nýtt, heldur býr hann bara til breytingarnar, sem er mjög þægilegt. Þannig að nú erum við að make migrations og til þess að hafa áhrif á kærangrunin, þá segjum við hérna migrate. Þá keirir hann þetta og uppferir kærangrunin okkar. Og segir hérna applying migrations og þá erum sem sagt að keyra þetta og allt kemur ok tilbaka. Hérna getum við sagt run server ef við viljum keyra eða það bara nákvæmlega það sem að run polls project gerir. Og þá getum við séð hvort að admin sé þetta virka ekki. Ok, þannig að hérna ég komið með admin síðu. Rosa fín og flotta. Nú þurfum við að logga mig inn. Ég hef ekki búin að búið neitt notanda, þannig að ég þarf að keyra aftur hérna management pie og hérna þarf ég að segja create superuser og hjælti m, já, við skulum kalla bara admin email address admin@r.is admin og admin password is too short, common, eitthvað bla. Við var ég ekki búin að henda út? Nei, ég hendi þeim aftur inn. Stoppum þetta aðeins. Hvar var Pulse Project settings.py? Hérna hendi ég inn aftur password validatornum. Við prófa að henda þeim bara. Sjáum hvað gerist. Það er að leiðinlegu. Þannig að nú superuser create successfully, já, það þurfum að kera serverinn aftur. Þá sé, prófa ég hérna admin. Þá erum við komin með admin síðu og þetta kemur nánast frítt. Þetta hérna kemur alltaf frítt hérna, groups og users. Hérna get ég skoðað alla notendunar í kerfinum. Ég get bætt við notenda í kerfum mitt. Hérna getið sagt hérna Hérna getið valið hvort sko, staff status segir til hvort að hann megi skoða admin síðurnar eða ekki og supervisor status segir bara hvort hann sé og notandi eins og admin er. Það er einhver grúpp í augnablinginu og hérna getið sett ef hann er með staff status og reyndar líka án þess Það getur sagt hvað hann má gera. Vist, má hann add a choice, eða change choice, eða delete choice í choice-stöflunni, í poll-stöflunni. Og já, hérna getur sjáum við last login og date join, þannig að save. Nú getur ég, nú sé ég hérna nonna. Hérna eru töflunna sem ég bjó til, það er polls og votes. Reyndi að bjóðu til eina viðbót sem var choices en það kemur náttúrulega undir hérna þannig að sem question bara þetta getið sett bættu svona choice
Ná, hérna ég kom með eitt stykki spurningu og með þrjá valmöguleika. Og hvernig lítur þetta út? Af hverju kom þetta svona? Þetta kemur ekki default svona, nota bene. Þetta að þegar inn í admin hérna, þá þá getum við registrað módulun okkar inn í admin síðunnar og við getum annarkort registrað beint, sagt bara admin site register, hérna, sýnum ykkur þáttunum við þess, admin site register, hérna, choice, sem var einn af görunum sem var ekki hérna. Ok, hann rýf. Og nú sjáum við choices sem komið hérna. Svona kemur þetta default. Hérna fæ ég bara alla choice-una sem ég hef. Og ég get séð að þetta í pólinu WhatsApp og choice-in já. Mála það að þetta svona einfalt á var þetta sett öðru sinn í Django sitt. Hérna getið séð að það alltaf hægt að bæta við hérna. Það alltaf þessi möguleiki eyða þessum. Selected. Og þið getið líka inn í þessum gaur getið líka sagt til í. Það líka hægt að bæta við actionum hérna. Ef að þið vilji bara hérna segjum að þau eru með þú veist pól sem væri opið að lokað eitthvað leis, þá geti þið hérna búið til að auka valmöguleika hérna inn í og sagt þú veist taka við bam bam, ég ætla að loka þessum sem ég valdi. En já, þið geti líka til þess að fá svona lista view, sem sagt svona flott view eins og hér póls sína þú veist hvað inn í hverju einum. Þá getum við búið til svona list display. Þá sýnir hann þetta hérna. Questions, count choices og count total votes. Og munið að þetta eru föll inn í módulunum okkar. Count total votes og count choices. Það er líka ástæðan fyrir því að við getum búið til föll inn í módulunum okkar er að geta notað inn í admin síðanum. Og já, svo getið búið til svona, hérna, þetta dót hérna að geta bætt við svona nýjum og nýjum. Eins og inn í polls. Það eitthvað sem að heitir admin tabular inline. Og þá getið sagt honum að ég ætla að nota módulið choice og extra 1. Ég hef sagt extra 5 og þá kom alltaf 5 gaurar þegar að hann til poll, þá að búið til nýtt poll, þá kom alltaf 5 gaurar hérna. Og vote admin, það módul bara vote og list display er þetta hérna, sem því að voting komið inn, já, add vote, user, admin, hann kausi þessu, kannski. Sjáum við þetta svona. Ok, þannig að þetta eru admin síðunar, þær geta losað mann við rosalega mikinn hausverk á því að þurfa að byrja á því að búa til einhverja síðu til þess að bæta við hlutum eða breyta hlutum með eitthvað hlutum. Ég geti bara aðeins kostum þess að þær og þá verður bara því mjög flott. Models, skoðum aðeins url sinna. Nei, ok, skoðum aðeins núna Pulse Project url sinna. Já, ok. Það þarf ég að finna hérna Pulse Project uppnáðlega. Nú það í download hjá mér. Nú það hér.
Þannig að bætum hérna við urls. Já, include þess að segir um að includa þessu urli, þess að poles.url, þá skoðar hann poles.url og hérna inni þess að finnur hann url patterns og notar þau. Og hérna getur sett namespace á urli líka sem mjög þægilegt. Það þess að bæði þetta nota þau í templateunum og í hérna prótjótunum sjálfum þannig að því sé ekki að mixa saman urlunum. Þú veist, þá getið aðskilið sér admin index og poles index til dæmis. Þannig að ef við erum með mörg prótjótt þá getið aðskilið indexin á það möll. Þannig að url, á innklútu þessu, sjáum hvort að það virkar. Nei, ekki hér. Já, ég er ekki búin að innklúta polls í setting. Jú, ég er búin að innklúta. Jú, polls er hérna. Þetta er snart þessi, já, ég les table snart þessi. Það eru rétt hér, base.html er ekki til, hvaðan kom það? Ok, hendum því það bara út, ég veit ekki af hverju þeir eru að englúta þessu. Hérna sjáum við lista yfir pólun okkar og við skoðum aðeins templatei fyrir þetta. Það var að pól list antalega og hérna sjáum við bara for pólin pól list all og þetta meiri sig að hérna verið að afhenda bara ef við skoðum aðeins viewið það sem þetta verið til. Sagt, það sem að gerist núna, það sem að gerist þegar ég fórun á skástrík póls er að við byrjum hérna í urls og matchum þetta pattern þannig að hann klippir það af og afhendir afganginn inn í poles.urls þannig að skoðum poles.urls hérna sem þetta segir tómt þannig að hann matchar þetta pattern þá segir hérna polistview as view poles.views þannig hérna polllist view og það módul, ná, ég heldur aldrei nota þetta ok as view og name list þess að name er eitthvað sem við gefum öllum url patternum bara til þess að þá getum við sagt þess að ef við erum að referensa þetta url sem við kannski gerum eitthvað, já eitthvað, reverse lazy, polls details til þeimis. Þá hérna erum við að byggja að finna urlið fyrir polls detail og það er ástæðan fyrir því við gefum hlutina á nöfnina. Ná, hann kallar sér þetta á þetta hérna, hérna klasarunni. Og
Brilliant. True name list. Já. Það sem að, já, ég vissi ekki að þetta project svona. Ég, já, never mind. Það sem að venjulega hérna inn í view. Já, allavega, hér sjáum við, ef við smellum á pólið þá fáum við þetta. Og hérna kemur ID í þá því. Það sem við venjulega fáum, ég skal sýna ykkur það. Þetta venjulegt útlit á svona view skrá. Eitthvað í þessa áttina. Hérna búið að mótilin. Segir ykkur allt frá þessu. Hérna sýnir ykkur admin síðunar og þetta sem þetta eðlilega views. Það bara búið til föll fyrir hvert og eitt. Þau taka alltaf en request og svo getum við tekið inn auka parametir sem þá skilgreindur hérna inn í urlunum. Þannig að parametirin alltaf með sama nafn og þið sjáðu að þetta regex með þess að named group og nafnið á grúppinu verður að matcha parametirin sem hann tekur inn. Og hérna segjum við þess að þegar við bætum við urli þá segjum við hvaða fall hann að nota og það views.detail og nafnið á urlinu. Og svo, já. Svo getið inn frá hérna Django shortcuts, inkludað eitthvað sem heitir render. Það þó renderið requestið, segja honum hvaða template hann á að nota og context. Og context svipað á aðeins öðruvísi heldur en var í flask. Í flask muni það gæti sagt hérna eitthvað latest question list jaft og þetta hérna dót. En konteksti verður alltaf að vera dictionary í Django. Þannig að hérna búið til dictionary og inn í templateinu getið þið sótt eitthvað sem að heitir latest question list. All right. Þegar þið selectið upp úr gagnagrunni eins og hann gerir hér áttúrulega. Það er bara gerir þetta bara hér. Já, jafnvel bara hér. Hérna tools aðeins bæðum hérna getum við beðum bara shell þá erum við komin með Django skil inn í projectið okkar og hérna getum við sagt from polls.models import poll til þeimis. Þannig að nú erum við búin að sækja þess að poll sem poll-módulið okkar og hérna getum við sagt poll.objects poll. Hérna getum við sótt öll pollin okkar.
Og það er, ég ætla ekki að fara út í allan þann syntax sem er inn í þessum query. Þetta getur við byggðum fyrsta pólit. Já, frábært. Þannig að hér getum við tekið pól.ur, hvað ekki name? Nei, hvað heita? P.question P.description og sem sagt, við getum bæði sótt fram og tilbaka. Þannig að ef við verum með choice, þá getum við sagt choice.poll en við getum líka byggðið alla choice sem eru á þessu polli. Þannig að við getum sagt poll.choice set og þá getum við séð alla choice sem eru á þessu polli. Þannig að við getum alltaf querya fram og tilbaka. Þetta er algjör snillt. Og ef meiri sé að getum þegar við búum til mótilið sem hérna foreign key poll, þá getum við sagt hann hvað nafnið á að vera í hináttina. Ég man bara ekki hvað parametrin heitir. Það getum við sagt hann, hugust, ok, reverse eitthvað heitir choices. Og þá hérna getum við sagt hann, þá getum við sagt hérna p.choices. En default verður alltaf bara choice set. Og hérna getum við líka beðið hérna p.vote set. Það getum við séð. Var ég eitthvað að skemma á það? Já, fór, segi. Já, en ég held að þetta sé komið okkur þessi. Já, ég held að þetta sé svona nokkurnið komið, þetta var mjög stutt og skrítið óvrjú og mjög leiðilegt því að ég var ekki með að skoða þetta nógu vel. Ég held að þetta væri sem bara útfærslan af Django tutorialum tilbúin bara, en greinlega ekki. Þannig að, já, ég myndi ekki mæla með þessu, mæli freka með bara, mæli með því bara kíkja á tutorialin, sjálfan, sem var einhvers staðar hér. Þetta er mjög fínt tutorial, bara stíði gegn mann, þar ágætt vera svona að koma aðeins yfir sín yfir hvað er að gera núna. Og ef við viljum nota Django þá er það náttúrulega fínu lagi en þetta er svona smá learning curve þannig að þú veist þetta er náttúrulega stuttur tími sem ég hafði til að gera verkefni þannig að það er ekkert eitthvað svona ef við treystum ykkur í það þá er það bara frábært en svona bara hafði það bak við eyrað að þetta geti verið svona smá skref en ef þið eru svona vön vefþróun þá er þetta allt í lagi. Þetta er bara eitt library og gerir svipaðar hluti og öll annir library. En já, eru einhverjar spurningar? Engar spurningar. Alright, ég veit ekki hvort að ég tali eitthvað meira. Eitthvað annað sem eitthvað langar að heyra Þetta er Django. Nei. Hvernig er Django samanburðið önnur web framework? Frábært. Nei, Django er mjög fínt svona upp á vissu marki. Ég myndi ekki fara í að þróa eitthvað svona Já, nú er eflaust eitthvað ósammála mér, en ég myndi ekki fara í að þróa eitthvað svona mjög stórt VF-kerfi í Django, þó að menn hafa nú gert það. Aðalega því að þetta er þú ert ekki með type checking og þetta svona þessa augljósu
hvað skal maður segja, svona rails sem að passa þig frá því að vera að gera eitthvað vitleysu, svona þetta er svona fyrsta stoppið í því. En ég meina ef menn eru duglegir að skrifa unit test þá svo sem er það engin svona stend ætti það ekki að standa í vegi fyrir neinum. En já, svo er náttúrulega Python er alltaf hægt sko. Og ekki hannað til að vera mjög parallel. Þetta er mjög fínt í að henda ykkur upp og þú getur alveg þjónust að hellings í svona alveg heljarnar notenda base áður en að þetta fyrir að vera eitthvað vandamál að þú hefði valið Django. En þú veist, aftur á móti, það sem á móti kemur er að það er rosalega mikið tilbúið fyrir Django, það er rosalega stórt community sem er að vinna í þessu og allt mjög þægilegt að gera Django. Ég veit ekki, það er rosalega erfitt að setja þetta eitthvað samanburð, þannig. Það fer bara eftir hvað menn kunna og hver menn enna og hvað menn enna leggja á sig að læra. En ég veit að myndir þú gera allt. Hvað sérðu? Deployment over production. Það er örugglega, já, ég er bara alltaf með allt í gitt repo og svo pushaði, þú þarft, eina sem þarft að gera við, ef þú ert að fara setja í production, þú ert að laga þennan whisky file til að matcha webþjónum sem þú ert að nota og svo, já, ég pusha alltaf þannig, en eflaust eru til flottar og betri leiði til þess. Og já, með að við hvað þetta mikið notað þá eru mennur reglilega konum við mjög fína leiði með þessi fleis. Á þessi ég þekki þér. All right. Þá held ég að segja gott. Ég kannski tek ykkur svona hálftíma fyrirlestur á morgun, en ég er ekki viss. En það verður ekki mikið meira frá mér. Já, svo verð ég ekki hérna fyrir hádegi og fimmtudaginn. Eða allan að, já, ég til 11 kannski. Ég verð ekki hérna fyrir hádegi, eða svona, já, fyrir hádegi og fimmtudaginn verð ég ekki hér. Það verður engin aðstofatími þá og engin fyrirlestur. All right, þá segjum þetta bara ákveð í dag.